Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta ho Komisaun Funsaun Públika fó tomada de pose ba kargu xefia hamutuk 181. Serimónia tomada de pose ne'e realiza iha salaun Uma Adat Comoro, Dili, kinta-feira, loron 9 fulan Janeiru, tinan 2025. Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, Marcos da Cruz, agradese ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika no nia asesór sira ne'ebé durante ne'e iha koordenasaun di'ak iha mandatu nonu Governu Konstitusionál nian. No tomada de pose ne'e realiza ba datoluk ona, maibé hetan fasilita no apoiu másimu husi Komisaun Funsaun Públika. Adjuntu, komisáriu sira ne'ebé durante ne'e ita servisu hamutuk durante tinan ida ho balu, ita iha nonu governu nia tempu, ita servisu hamutuk. Hanesan ohin Diretór Jerál Servisu Korporativu temi ona katak tomada de pose hanesan ne'e la'ós ohin primeira vez, ida-ne'e ba dala tolu, dala tolu ne'e ita-nia koordenasaun di'ak, ita realiza serimónia hanesan ne'e di'ak tebes. Ne'e duni, primeiru liu hakarak agradese ba Prezidente Komisaun Funsaun Públika ho nia ekipa tomak ne'ebé fasilita no apoiu tomak Ministériu Agrikultura hodi ita bele la'o to'o iha minutu ida-ne'e. Ne'ebé ami-nia hodi sira-nia naran hakarak hato'o agradese ba sira. Hanesan ohin ita mós rona ona, ou hatene katak kargu de xefia iha ministériu ne'e hamutuk 181 pessoas. Iha balu ohin ita temi ou bolu nia naran tanba ida-ne'e karik dehan nomeia foun, foun karik husi diresaun ba diretór ida ba fali iha diretór seluk, balu antes ne'e la kaer kargu xefia, mas depois nomeia ba kargu, mas ohin mós barak maka ita la temi ka la bolu, tanba sira-nia kargu ne'e ita mantein. Kuandu ita haree ho númeru 181 ne'e, kargu ne'ebé mantein ne'e 134. Enkuantu Prezidente Komisaun Funsaun Públika, Agostinho Letêncio de Deus, fó parabéns ba Ministériu Agrikultura, Pekuária, Peska no Floresta, tanba inísia tinan ida-ne'e ho tomada de pose, hodi prepara no prontu ba servisu tinan ida-ne'e. Tomada de pose ne'e mós atu hatudu katak empoisadu sira hanesan funsionáriu públiku prontu atu serví no kompromete loiál ba instituisaun nonu governu, liuliu iha instituisaun ne'ebé sira serví ba. Uluk nanain hakarak hato'o parabéns ba Sua Exelénsia Señór Ministru i Sekretáriu Estadu na'in-tolu, tanba inisia tinan ida-ne'e ho tomada de pose. Hahú prepara no prontu para atu bele servisu iha tinan ida-ne'e. Tomada de pose ida ohin, ita hahú kedas ho inu nasionál, Pátria Pátria. Hodi hatudu katak serimónia tomada pose, serimónia ne'ebé maka nia selebrasaun ne'e altu, nia selebrasaun ne'e formál i solene. Tanba iha serimónia tomada pose, ita bele haree sesaun balu ne'ebé mak importante loos. Primeiru, iha sesaun ida-ne'e, ita-boot sira atu hatudu ba públiku katak ami mak ne'e. Hatudu katak ami prontu, ami mak ne'e. I iha ne'e mós importante para atu kompromete iha kuandu ita-boot sira lee termu de pose, kompromete primeiru atu bele loiál ba Konstituisaun. Tanba aktu sira ne'ebé mak ita halo ne'e, aktu tenke konstitusionál. Maibé ita presiza loiál mós ba ita-nia governu. Iha ida-ne'e reprezenta husi Sua Exelénsia Señór Ministru i Sekretáriu Estadu na'in-tolu. Hanesan funsionáriu públikus, ita kompromete publikamente, solene, para ita atu loiál ba governu, ba Estadu i ba membru governu sira. Ohin ita-boot sira lee hanesan funsionárius públikus. Maske hanesan diretór jerál, hanesan diretór nasionál, hanesan xefe departamentu, seksaun, maibé hanesan funsionáriu públiku, ita-nia loialidade ne'e labele kestionável. Tanba ohin ita publikamente ita dehan sai, ita deklara Lei ne'e dehan kuandu ita deklara katak ita asume responsabilidade. Iha ita-nia solene ida-ne'e mós, ita atu deklara ba públiku katak servisu administrasaun, aleinde loialidade, iha mós servisu ne'ebé mak ita bele publika, i servisu ne'ebé mak ita bele rai de'it entre Ministériu nia laran. Reportajen Senhorinha Pereira, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.